Al lapoused begoù ar dre, al lapoused begoù ar dre, al lapoused begoù ar dre, a lâre an eil d'egile. O, gwashoc'h eo ar sparfell rous, gwashoc'h eo ar sparfell rous, gwashoc'h eo ar sparfell rous, 'wit al louarn pe al lous. Evit petamant eget er stumm lennegel a vez implijet evit keñveriañ daou dra, da skouer, me zo brasoc'h 'wit ma zad. I ken kaer hag an heol melen. Faota ket implijout evit pa vez kevatal an treo keñveriet. Ret eo ober gant a petamant evel. Kano a rit ar memes tonioù ha me, kenkoulz eveldon, n'eo ket posupl. Diwallet moins que nebeutoc'h evit na vez ket lâret in brezhoneg. Ur frazenn 'vel Je suis moins fatigué que vous a vo lâret n'on ket ken skuizh ha c'hwi. Met fout penaos eo an derez uhelañ a blija dimp ar muiañ tout. Penaos e lâr neuze? Kavet ur paotr, bravañ ha oa 'ba vroiad kavet ur paotr, bravañ ha oa 'ba vroiad. 'Benn ur rogadig goude 'soñje dezhi 'oan ket mat. Tan dezhi, tan dezhi, tan dezhi Marie-Louise, tan dezhi, tan dezhi, tan dezhi Marie-Louise. All right, hit it.